I had gone astray, I had lost my way when I called upon his name. Then he rescued me, now the song I sing. What a loving God is he, and his great love. Goodemorjes, hola. It's John Peters hia. Dit es dän 11. Juli. Daut stemt. Juli de 11., Klock 10 zemorjes, aun de Sinnowent zemorjes. Fa de näakjste 15 Minuten sent wie hia en daut Program Jedanken ut Gottes Wuat. Un wie sent bie de Aposteljeschicht, Kapitel 15, soo bie haulf derch. The joy I will ever sing, out of his great love he picked me up, set my feet on a sturdy rock, out of his great love I learned the meaning of salvation. Aulsoo, daut väaje Mol, dan haud wie ons väajefieet von Paulus un Barnabas äare Missionsreisen. See wieren derch veschiedne Städa jereist, Inseln un Städa un Stauten, un hauden doa daut Evangelium wiedajebrocht. Doa wia een System, waut see hauden. Doa wia eene Mood, waut see hauden. Daut wia daut ieeschte emma no de Synagoge gonen aun de Sabat. Un dan en de Synagoge, daut wia soo aus wie vondoag wudden de Kjoakj nanen. Doa wia eene Aundacht. Un de Synagogen, dee hauden daut sea fein. Dee wudden een bät Takst läsen ut daut Oole Tastament. Un dan wudden see froagen, haft irjentwäa waut äwa dit to sajen? Un dan kunnen Menschen friewellich oppstonen, ver de Menschen räden un von disen Takst vetalen. Soo Paulus un Barnabas neemen daut emma woa, jinjen doa no väaren un dan säden see: Dit es erfelt en Jesus Christus. Aules em Oolen Tastament wiest no Jesus Christus un aules en daut Niee Tastament wiest trigj no Jesus Christus, nich soo? Un dit es erfelt en Jesus Christus, dee es jekomen, dee es jestorwen, dee es oppjestonen. Un doa es Vejäwunk von de Sind derch sienen Nomen, derch am. Un soo worden Kjoakjen jejrint, wan doa wieren emma Menschen, waut et interessieed, un doa wia emma Jäajentaunt, besonda von de Juden en de Städa, dee wullen aun daut Oole fausthoolen. Dee wullen ieescht daut, daut Jesaz Moses, daut wia jenuach. Oba see, un väl noch daut tweede, daut wia, daut daut Jesaz Moses wia eefach erfelt worden. Un derch Jesus Christus. Jesus haud jesajcht: Ekj sie de Erfellunk von daut Jesaz. Soo, vondoag hab wie noch krakjt daut Thema. Waut doo wie dan nu met daut Jesaz? Waut doo wie met daut Jesaz Mose? Waut doo wie met daut Oole Tastament? Un soo wieda. Un nu wieren see trigjjekomen von äare Reis, trigj no de Kjoakj, waut an jeschekjt haud, doa en Antioch. Un nu han see hia eene Tiet von Aunlopen, Aunbädunk un sikj oppbuen un veleicht een bät vereiwen. Un dan hia uk lieren un prädjen un soo wieda. Dit es nu en Antioch, daut es Nuaden von Jerusalem en daut Launt Syrien. De Staut es vondoag noch. Un doa komen opp eemol Trubbels. Doa steit eene Grupp opp, un dee sent von Jerusalem jekomen, daut sajcht, wesse Menschen kjeemen von Judäa no Antioch un deeden lieren: Wan jie nich beschnäden sent, soo aus Moses ons jelieet haft, kjenn jie nich jerat woaren. Un dit jeef eene groote Oppruhr, sajcht daut. Un dan sajcht et en Varsch 2, Aposteljeschicht 15:2, daut Paulus un Barnabas streeden sikj met dise Menschen. Un wäa wieren dise Menschen? Numma 1, wieren daut Christen? Jo, daut wieren. Dee hauden Jesus aunjenomen. Jo. Numma 2, see wieren Juden. See wieren jüdische Christen. Numma 3, see wieren jüdische Christen, waut dee lieren deeden, daut daut Jesaz Mose must erfelt woaren, even soogoa wan du wieescht een Christ jeworden. Wan du die bekjieet haudst to Jesus Christus, du must doano daut Jesaz Mose hoolen, von A bat Z. Un een grootet Poat von daut Jesaz Mose wia, daut Juden worden beschnäden. Un ekj jleew, wie Groote weeten von waut daut rät. Kjinja, jie kjennen june Elren froagen. Oba see deeden hia lieren, okay, jie han aules rajcht jedonen, jie han Jesus aunjenomen, bloos junt fält noch een Dinkj, daut es, jie motten junt uk beschnieden loten. Un dan, onen daut kjenn jie jerat woaren, wua Paulus un Barnabas deeden oba aundasch lieren. See säden, daut du woascht derch Jesus Christus siene Jnod jerat, erleest, doamet daut du am aunnemst en dien Hoat un dien Läwen, un doamet daut du aun am jleefst. Alright. Un soo nu wia de Froag, woone sent nu rajcht? Well, de Kjoakj wia sea wies un säd, wie woaren no de Muttakjoakj gonen, de Kjoakj en Jerusalem. Entschuldige. Hia een bät Wota drinkjen. Wie woaren no de Jerusalemsche Kjoakj gonen, doa en Jerusalem, un wie woaren an froagen, waut wie hia met sellen doonen. Wäa es nu rajcht? Paulus un Barnabas, waut ons jelieet haben, daut dit es derch Jnod. Un waut sell wie Heiden doonen met daut Jesaz Mose? Waut saul een Nich-Jud doonen, wan dee well een Christ sennen? Saul dee nu uk aul daut aunnämen, waut de Juden haben? Wäajen hia wieren jüdische Christen, hauden daut goot väa. Bloos dee säden, jie motten dit aula jehorchen. Alright, soo dan jeit et no Jerusalem. Dan jeft et doa eene Uttuschunk. Un daut sajcht ieeschtens, daut de Jerusalemsche Kjoakj freit sikj, daut Paulus un Barnabas jekomen wieren. Dit es waut Christen doonen. Dee sent sikj eenich, dee bangen sikj. Un dan jeewen Paulus un Barnabas een Berecht äwa woo de Heiden uk hauden Jesus aunjenomen. Dan sajcht daut, de Jerusalemsche Kjoakj freit sikj. Dee wieren jlikj aufjenstich. Foaken es enne Kjoakj, enne Jemeent soo väl Aufgonst. Eene Jemeent jäajen de aundre, een Deena jäajen dän aundren. Mie haben see nich jenuach jeieet. Oba hia sajcht daut, daut see, sajcht daut see freiden sikj fa waut Gott deed mank de Heiden. Un soo, un dan säden Paulus un Barnabas to de Jerusalemsche Kjoakj, nu sent doa oba Menschen jekomen, un dee sajen to ons un to onse Nofolja, daut wie sellen ons beschnieden loten no daut Jesaz Mose no, un daut Jesaz Mose eefach jehorchen. Un dan sajcht hee waut Interessauntet. Doa wia en Varsch 5, sajcht et, von de Farisäa wieren Christen. Soont jeft et, jo. De Farisäa, ooda mank de Farisäa wieren wesse, waut sikj bekjieet hauden to Jesus Christus. Un dise säden, daut de Heiden motten sikj beschnieden loten, un dee motten daut Jesaz Mose hoolen. Uh oh. Nu wia dan Tiet, waut sajen de Apostel, waut sajen de Elteste? Un dan sajcht et en Varsch 7, Petrus stunt opp. Un hee sajcht, Breeda, jie weeten, daut goanich lang trigj wort mie enjelot no Kornelius sien Hus, toom doa daut Evangelium brinjen. Un dee kjrieejen dän Heiljen Jeist, krakjt soo aus wie, onen daut dee dit aula jedonen hauden. Waut jedonen? Well, daut Jesaz Mose jehorcht. Un soo, wan wie seenen, daut Gott kjant daut Hoat, en Varsch 8, un haft an dän Heiljen Jeist jejäft, krakjt soo aus ons, dan sajcht daut, daut Gott haft nich een Aunseenen der Persoon, un hee deit en daut Hoat kjikjen, un dan sajcht hee waut Interessauntet. Wuarom wudden wie nu dit Joch oppläajen opp de Heiden, waut wie selfst nich mol nokomen? Un daut Jesaz Mose wia jejäft, de Menschen wiesen, daut jie faulen kort, junt fält een Heilaunt. De Heilaunt wia jekomen. Daut es de Auntwuat, miene Frind. Nu sajcht hee, wie weeten en Varsch 11, dis Varsch 11 sell wie aula utwendich lieren. Wie jleewen un wie weeten, daut es derch de Jnod von ons Herr Jesus Christus, daut wie jerat sent, krakjt soo aus see. Nu sajcht Petrus hia, daut es Jnod, es nich derch een Jesaz. Un dan sajcht daut, see horchten. Dan hieeden see, woo Paulus un Barnabas een Berecht deeden von woo Gott mank de Heiden uk haud Wunda jedonen. Un dan wort an daut kloa, wort an daut eenich, wan Gott mank de Heiden Wunda deit, un dee haben oba noch nich daut Jesaz Mose nojefolcht, daut bediet, daut es derch Jnod. Daut es derch de Barmherzigkeit Gottes, daut een Mensch kaun jerat woaren, nich soo? Un dan sajcht Jakobus, steit opp, hee wia eena von de Leira. Ekj jleew, dit wia de Brooda von Jesus, wäajen hee haud een Brooda Jakobus, oba daut kunn uk sennen eena von de aundre Apostel jewast, es schlieslich een Doont. To dee Tiet hauden see nich Hinjanomes, soo aus wie nu haben, sajcht bloos Jakobus. Un dan deed hee no daut Oole Tastament gonen, wua Gott jesajcht haud derch de Profeeten, daut een Dach wudden de Heiden uk daut Heil kjrieen. Daut es hia nu jeworden mank de Heiden, sajcht Jakobus. Nu sajcht Jakobus, wie woaren to de Menschen en Antioch sajen, daut see derwen nich daut Jesaz Mose nofoljen, buta wie froagen de vea Dinja. Alright, see reed fa de vea Dinja, daut see nich wudden daut Äten äten, waut to Aufjetta wia jeopfat worden, daut see wudden nich seksuelle Sind driewen, daut see wudden nich Fleesch äten von een aufjeworjet Tia, un see wudden nich Bloot drinkjen. Alright. Nu, sent dise Dinja oajch? Well, waut von dee sent. Wan du Äten atst, waut een Aufgott es jeopfat worden, daut es een Aufgott. Daut haft Gott nich veharlicht, nich daut Äten äten. Daut, wan nu wäa daut jedonen haft, Paulus sajcht lota, daut es jlikj eene Vedaumnis, waut hee sajcht, pauss opp. Seksuelle Sind, von dee saul jieda eena wajchbliewen. Nich mol, wan du nich bekjieet best, daut es goot, von seksuelle Sind wajchbliewen. Nu es de Froag, wuarom nich Fleesch äten von een aufjewoajet Tia, ooda von Bloot? Well, Gott haud en daut Jesaz Mose jesajcht, daut daut Läwen es en daut Bloot. Doo daut Tia nich aufwoajen, haud hee to Moses jesajcht, oba doo daut loten utbladen. Waut es daut loten utbladen ooda utbleeden? Doamet daut du dän Hauls aufschnitst un soo wieda, un daut Tia äwa Kopp henjst, un dan kaun daut aufbladen, dan kaun daut Bloot rutschälen. Un dan atst Fleesch, waut nich em Bloot es. Wan du een Tia atst, waut doa aufjewoacht es, dan es daut Bloot doa noch benn. Un nu froagen see no dise vea Dinja, nu es miene Froag, wuarom? Well, Jakobus un Petrus wieren weis jenuach, daut wie wellen met de Heiden Jemeenschoft haben. Wie wellen met de Heiden toop äten. Un wan dee dit doonen, onse jüdische Christen woaren, dee woaren daut wadalich sennen, dee woaren, soo to sajen, dee woaren daut jäajenaun sennen, there we go. Dee woaren nich mea met de Heiden toop kjennen äten, daut es wadalich. Soo kjenn wie no dise vea Dinja froagen. Lota woa wie en, daut jeef een Breef no de Antiochische Kjoakj jeschekjt. Un dan wort krakjt dis Breef metjedeelt. Un see worden sikj eenich. Nu wia de Jerusalemsche Kjoakj un de Antiochische Kjoakj toop sikj ve'eenicht. De Jerusalem Kjoakj fruach no dise vea Dinja. De Kjoakj en Antioch säd, dit es goot. Un dan wieren see to Eenichkjeit jekomen. Hia es eene goode Lia, woo Oneenichkjeit mott derchjehaundelt. Moak Leida, lot de Leida daut unjahoolen, lot dee uttuschen kaun, lot see to eene Wol komen, un dan well wie aundre ons aula to schekjen. Daut es, hia es een goodet Bilt von woo Oneenichkjeit mott met jeschauft. Un dan go wie bie daut eene Kapitel, un dan sajcht Paulus to Barnabas, wie woaren mol wada no de tweede Missionsreis, wie woaren mol ne tweede Missionsreis aunfangen, wie woaren mol aul dise Kjoakjen besieekjen, wua wie een Stekj trigj wieren, wie woaren mol seenen, woo daut jeit. Barnabas sajcht, daut es eene goode Idee. Oba wie woaren wada Markus metnämen. Un wan jie daut denkjen kjennen, Markus wia väl mol bie de Staut Pamphylia, doa wia hee veloten. Un wia no Hus jegonen. No Mame äare Veronika räd wie latst von. Un Barnabas jleicht dän Markus, Barnabas wia emma opp to goot hoolen, Barnabas wia voll von Jnod. Hee wull disen Markus noch wada eene Chance jäwen. Oba Paulus wia dolla driest. Paulus wia dolla, no, dee veleet ons, ekj well nich met Markus toop. Daut sajcht, see streeden sikj soo sea, daut see jinjen uteneen. Un nu jinkj Paulus met Markus no Zyprus, doa sent wie de Kjoakj no jinkj. Un Paulus neem een Maun, junga Maun, dee heet Silas, von de Jerusalemsche Kjoakj, un neem dän met. Un dan sajcht daut, see jinjen no Syrien un no Cilicia. Soo, waut wie hia woaren, twee Mana Gottes wieren sikj oneenich jeworden, oba doa wia kjeene Hot, daut wia goot, daut see sikj nich doll wieren. Daut sajcht, see streeden sikj goot. Sharp disagreements, sajcht et opp Enjelsch. Dit wia nich bloos eene Uttuschunk, dit wia eene schoape Oneenichkjeit. Oba waut wie hia woaren, Gott kunn daut brucken. Dise Mana, wie woaren lota en, daut Paulus un Barnabas bleewen wäajen Frind. Dee schriewen, Paulus schrift von Barnabas, loft dän. Un soogoa lota loft Paulus noch soogoa dän Markus. Soo Menschen kjennen aula endren, kjennen oppwaussen en dän Gloowen, doa kaun Ve'eenjunk sennen. Oba hia wia eene Oneenichkjeit, oba Gott kunn daut brucken. Enne Städ daut nu twee Missionoaren rutfuaren, entschuldige, wieren dan nu vea. Vea Stekj, waut daut Evangelium rutbrochten. Soo Gott weet sikj emma, Gott weet sikj met onse Schwakheiten, onse Tokortkomenheiten. Un Gott weet sikj met aules. Gott weet sikj met dien Läwen un waut die fält. Un sie jetroost en daut. Näakjstet Mol Aposteljeschicht 16, daut es dan de tweede Missionsreis. Hia opp 1250 KIKZ, uk äwa YouTube. Schekjt daut wellich wieda.